يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Тахан бусалба саго лорабе безаш, меттаца хоттаденна долаш дола къинош, ший мотт лорабе безаш, белгалдеш аяташи хьадисаши цхьаццадараш белгалдергда вай. Абу Мусас дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. قلت: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьлар аз, йоах Абу Мусас, أي المسلمين أفضل؟ Бусалба наха юкъера нах дукха ма бий, иман диллад оаха, бусалба да тхо яхаш дукха нах ба. Цу наха юкъера, цу бусалба наха юкъера эггара везагӀвар, эггара дикагӀвар малагӀвар ва аьнна, хаьттар аз, йоах, элчанга, صلى الله عليه وسلم. قال, элчано аьлар, йоах: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Эггара дикагӀвар ва, аьлар, йоах, элчано, صلى الله عليه وسلم, ший меттагӀеи, ший кулгагӀеи вож бусалба нах маьрша битараш, маьрша хиннараш, ший кулгацеи, ший меттацеи вож бусалба наха зулам ца деш, зе ца деш вар вий, из везагӀвар ва, аьлар, йоах, элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Элчано аьннад аьнна, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да ер. Элчано аьннад: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها. Саго къамаьл деш хана дош аргда, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. Из цо дош оалача хана дукха уйла ца еш цу дешагахь, дукха бала боацаш ший оалаш дола хӀама, цу тайпара дош аргда цо, йоах элчано. يذل بها إلى النار أبعد مما بين المشرق والمغرب, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. Из дош алар бахьанца жожагӀате чугӀоргва из, йоах элчано. Малхбоалеи малхбузеи юкъе йолаш йола юкъ, йоккха моттиг я-кх из, малх хьалбоала моттиги, малх чубуза моттиги. Цул гаьна, цул кӀоарга, йоах элчано. Сол ирча, сол мо дош из долаш да Далла хьалхашка. Е бусалба наха юкъе фитнат даьржадаь, е бусалба наха юкъе зулам хинна, е Даьла раьза воацаш дингахьа цо аьнна долаш дола из дош бахьанца, иштта цу юкъе юкъ йоккха я-кх, цул гаьна, цул кӀоарга жожагӀате чугӀоргва из, йоах, из дош бахьанца. Цудухьа саго хӀама оалаш хилча, дингахьа мишта да ер, нийса да ер, харц да ер, наха юкъе фитнат хургдолаш да ер аьнна, уйла яь мара саго дош ала йиш яц. لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله, йоах элчано. Дунен къамаьл дале, вож къамаьл дале, Даьла хьехавар доацаш вешта къамаьл дукха ма делаш, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله تعالى قسوة للقلب. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа Даьла хьехавар доацаш вож къамаьло дог чӀоагӀду, йоах, сага. وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي, аьннад элчано, صلى الله عليه وسلم. Далла гарга эггара гаьнагӀа бараш бусалба да тхо яхаш бола нахах малагӀа ба аьнначул тӀехьагӀа, Далла гарга эггара гаьнагӀа бараш чӀоагӀа дог дараш ба, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къахетаме дог боацаш, чӀоагӀа дог дараш бий, уж ба, йоах Элчано, АллахӀа гарга эггара гаьнагӀа бараш. إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Саг, Адамах хьаваьнна волаш вола саг, Ӏуйранга ваьлча, цун дегӀаца мел йолаш йола маьже, сага дегӀаца мел йолаш йола маьже, моттига дехар деш, хьесталуш хул, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Сага дегӀаца 200 сов сустав я. Цу мел йолаш йола маьженаш моттига дех, цхьан моттигара дехаш, бага боалаш бола мотт бий, цунгара дехаш, е хьа дегӀаца мел йолаш йола маьже, хӀара саг Ӏуйранна мел воалаш хана, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. تقول, цар оал цу моттига: اتق الله فينا فإنما نحن بك. Тхо бахьанца Даьлах кхералахь. ХӀана аьлча тхо маьженаш, тхо еррига маьженаш, хьоца хоттаенна да тхо. Хьоца хоттаенна я тхо еррига маьженаш. Даьлах кхералахь, аьнна, хьоасталу уж, дехар ду цар. فإن استقمت استقمنا. Хьо нийслой, хьо мотт, хьо нийслой, тхо а нийслургья, еррига маьженаш. Ӏа Далла дезаш дола хӀама оале, Даьла хьехавой, дикадар оале, Къуръан деше, наха юкъе барт хургболаш дола хӀама хьо дувцаш бале, хьо нийсбенна хуле, тхо а нийсъенна хургья, оал цу маьженаш. وإن اعوججت اعوججنا, нагахьа санна хьо гоамалой, хьо галбоале, тхо а гоамалургья, тхо а галъяьнна хургья, аьнна, маьженаш сага моттига хӀара Ӏуйранна дехаш хул, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Джабира дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Джабира: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчанца дар тхо, йоах, цхьан дийнахьа. وارتفعت ريح خبيثة. ТӀаккха мух, цхьа во хьаж а йолаш, мух хьакха хьачукхийттар тхона, йоах. Цу мухо хьаенай из во хьаж. فقال: أتدرون ما هذه؟ Элчано аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: ер фу хьаж я хой шоана, аьнна. هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين. Ер хьаж бусалба наха, иман диллача наха гӀийбат даьча, цу гӀийбатах хьайоагӀаш йолаш йола хьаж я ер вайна кхийттар, аьлар, йоах, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: ولا يغتب بعضكم بعضا. Шух цхьачар вокхарех гӀийбат ма долда, оаш, йоах. Букъ тӀехьашка цхьаннера вож ма бувцалба, оаш, йоах. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Шугара сага дезаргдарий, йоах Дала, ший веннача веший дулх даар дезаргдарий цунна? فكرهتموه, дезаргдацар шоана, йоах Дала, ше. Дезаргдар. Сага, венна уллаш вола сага дулх даар дезаргдар. Из дулх дуаш санна да, саго сага тӀехьашка, букъ тӀехьашка гӀийбат деш хилча. واتقوا الله, тӀаккха Даьлах кхера, йоах Дала. إن الله تواب رحيم, из АллахӀ саго гӀалат даьчул тӀехьагӀа, тоба даьчул тӀехьагӀа цу саго тоба къоабалдеш ва, къахетам беш ва, къахетаме ва, йоах Дала. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا, йоах Дала кхы метте. БӀарса а, хьа хазар а, хьа дог а, деррига цунах Дала къематдийнахьа хоаттаргда хьога, йоах. Ӏа бӀарг мичахьа лийкхаб, Ӏа мотт мича лелабаьб, хьо ладувгӀаш хиннар фу хиннад, хьа дег чу малагӀа уйлаш хиннай, фу ният долаш леланув хьо. Из цунах Дала хоаттаргда, йоах Дала ший Къуръан чу. ТӀаккха гӀийбат сенах хул, Элчано хьабелгалдаьд вайна. Вайна дукха наьна хеза хьадис да ер. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀийбат Фуд хой шоана, аьннад, малагӀдар да хой шоана гӀийбат, аьннад. ТӀаккха Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Далла хов, цу Даьла Элчанна хов дикагӀа, гӀийбат яхар фуд, аьннад асхьабаша. Элчано аьннад цул тӀехьагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ذكرك أخاك بما يكره. ذكرك أخاك بما يكره». Ӏа хьай бусалба воша хьоахавар да хьона, вувцар да хьона. Из Ӏа дувцаш дола хӀама цунна дӀахазача, цунна новкъа хургдолаш тайпа, из раьза хургвоацаш тайпа, из хӀама дале, цунах лаьца Ӏа дувцаш дале, из гӀийбат да хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀехьагӀа Пайхамара асхьабо йоах, йоах, дӀахетт, хьай Даьла Элча, йоах, из аз дувцаш долаш дола хӀама, цу аз вувцаш волча сагах из доаллаш дале, йоах, бокъонца цунах доаллаш дола хӀама из дале аз дувцар. Из аьнначул тӀехьагӀа аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: цунах доаллаш дола хӀама Ӏа аьнна дале, из Ӏа аьнна хӀама цунна дӀахазачул тӀехьагӀа из раьза хургвоацаш из дале, из гӀийбат да хьона. ГӀийбат из да. Нагахьа санна Ӏа аьнна долаш дола хӀама цо даь доацаш е цунах доаллаш доацаш хӀама дале, тӀаккха из бухӀтан да, харцо тӀакхеллай Ӏа. Доацаш дола хӀама да Ӏа сага тӀакхеллар. Из доккхагӀа долаш дола къа да, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшата дийца хьадис да, Элчанга аьлар аз, йоах: «حسبك من صفية كذا وكذا، تعني قصيرة». Кхоачам ба-кх хьона Сафия иштта хилара, аьннад Ӏайшата ший энгара Сафията. Лохаргйолашйолаши из, аьнна. А Элчано хьал фу йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لقد قلت كلمة», йоах, «لو مزجت بماء البحر لمزجته». Ӏа аьнна долаш дола дош лоха хиннай из дегӀа. Из Ӏа аьнна долаш дола дош, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший сесагага, воша Ӏайшатага, фордах из дӀатехача, фордаца из дӀаэдечул тӀехьагӀа, из форд хувцамбар цо. Бесах, чамах из форд бӀеха ма баргбар цо, йоах Элчано. Из дош, вай из мо долаш дола дешаш вӀалла теркал мишта ду? ВӀалла теркал дац. Вай гӀийбат лоархӀ вай геттара чӀоагӀа аьнначул тӀехьагӀа. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сага из а тӀехьа ма ала. Нагахьа санна цунна из дӀахазачул тӀехьагӀа цунна из новкъа хургдолаш дале, цунах гӀийбат хул. Из дош фордах дӀатеха, фордаца дӀаэдечул тӀехьагӀа из форд бӀеха баргбар цу дешо, аьлар, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Суфьян бин Ӏабдуллахьа дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. قلت, аз аьлар, йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما أخوف ما تخاف علي». Хьо сона тӀехьа эггара чӀоагӀагӀа кхераш долаш дола хӀама фуд, аьнна, хаьттар аз, йоах, Элчанга. فأخذ بلسان نفسه ثم قال هذا. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший мотт хьа а лаьца, мотт хьа а лаьца, ер ба-кх, аьлар, йоах Элчано. Со эггара чӀоагӀагӀа хьона тӀехьа кхерар ер мотт ба, аьлар, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Абу Барзат ал-Асламичо дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. Элчано аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». Ва меттаца иман дилла, меттаца иман дилла, иман дег чу чудаха боацаш бараш, аьлар, йоах Элчано. Цу тайпара нахага кхайкав Элча. Меттаца иман дилла да мехваш, бусалба да тхо яхаш. Амма бакъда дег чу кхы иман-м чӀоагӀденна дац шун, иман кхы а чудаха дац шун, аьнна, аьлар, йоах Элчано. «لا تغتابوا المسلمين». Бусалба наха гӀийбат ма де, аьлар, йоах Элчано. «ولا تتبعوا عوراتهم». Цу бусалба наьха Ӏовраташта тӀехьадаьнна ма лела. Ӏовраташта яхар сагагара даьнна долаш дола гӀалат, сага леладеш дола къайла хӀама, уж гучадаха гӀерташ, царна тӀехьадаьнна ма лела. Саго ший Ӏоврат дӀакъайладоаккх, доаккхаций, сага бӀаргадайтац. лораду. Саго ше деш дола во хӀама къайладоах, лочкъадаь ду. Иштта къайла, нагахьа санна саго хӀама деш хинначул тӀехьагӀа гӀалат ца доалаш саг мичав. Из гӀалат хьагучадаккха гӀерташ, из наха юкъе доаржаде гӀерташ, нахага дӀахайта гӀерташ, цу тайпара наьха Ӏовраташ тӀехьадаьнна ма лела, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته. Нагахьа санна шо наьха Ӏовраташ шо тӀехьадоале, наьха къайленаш шо йоаржае дохке, хьагучаяха дохке, сагагара даьнна долаш дола гӀалат шо доаржаде дохке, АллахӀ шун Ӏоврата тӀехьаваргва шоана, йоах Элчано. АллахӀа шун гӀалаташ хьагучадоахаргда шоана. ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. А Даьла тӀехьаваьнна сага Ӏоврата, сага къайлен тӀехьаваьнначул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший цӀагӀа вагӀашехьа кхы аравала ца везаш, Дала ший цӀагӀа вагӀашехьа хьагучаваьккха, цун къайле хьагучаяьккха, цун гӀалаташ хьагучадаьккха, Дала кӀалвитаргва из, Дала сийсазвоаккхаргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу дошке хьал Элчано мишта аьннад: багах иман диллад оаха яхаш, дег чухь иман чу ца дахараш, гӀийбаташ ма де. Бусалба наьха гӀалаташ тӀехьадаьнна ма лела. Бокъонца иман дилла волаш вола саг, бусалба саг, из гӀийбат деш хургвац. Цу нахагара даьнна долаш дола гӀалаташ цун са а къердалуш, из дувцаргдац. Из маӀан долаш да ер хьадис. لما عرج بي, Элчано, صلى الله عليه وسلم, со сигала лакхваьккхача хана, йоах Элчано, مررت بقوم لهم أظفار من نحاس. Цхьан къама, цхьан наха, Ӏазапе бохкаш болаш бола наха юхе гӀолла тӀехьаваьлар со, йоах. يخمشون بها وجوههم وصدورهم. Цар фу ду аьнначул тӀехьагӀа, لهم أظفار من نحاس. ЦӀаста, медный я-кх уж, цӀаста йолаш мӀараш яр цар, йоах Элчано, цу наьха. ТӀаккха цу мӀарашца бата Ӏохьекхар цар уж, йоах, уж мӀараш. Шоай дегӀа, шоай накъошта Ӏохьекхар цар уж, йоах, уж мӀараш. ЦӀастагӀа йолаш йола мӀараш я уж. Уж деррига дулхаш хьаладоахаш, шоай дегӀа тӀара дулхаш хьаладоахаш, цу тайпара нах бохкар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, жожагӀате. فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ Малаш ба ераш? Хаьттар аз, йоах, Жабраил малейкага. Элчанца Жабраил малейк ма хиннадий, Элча сигала ваьккхача хана. قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم, аьлар, йоах, Жабраил малейко. Ераш малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, наьха дулхаш дуаш, наьха сийнашкахь лийга болаш бола нах ба ераш. Адамий сийна тӀакхийда, наьха сийнаш тӀакхийда, сий доаде гӀерташ, саг сийсазваккха гӀерташ. И гӀийбаташ даьраш я. ГӀийбаташ деш, цу тайпара наьха сий доаде хам болаш бола нах ба ераш, аьлар, йоах. Дала къематдийнахьа иштта цу Ӏазапе, кара хӀама доацаш, кара хӀама доацаш, иштта цу Ӏазапе бохкаргба гӀийбат деш хам болаш бола нах. Ӏумара аьннад, Даьла раьза хилва Ӏумара: عليكم بذكر الله فإنه شفاء. Даьла хьехаве, аьннад Ӏумара. Цу Даьла хьехаваро дега дарба да шоана. وإياكم وذكر الناس. Нах ма бувца, аьннад Ӏумара. فإنه داء. Оаш нах бувцаро лазар тӀа хо, лазар хул шоана, лазар тӀа доахк шоана. ХӀана аьлча тӀехьагӀа шоана къа хулаш, шуга Дала къематдийнахьа хоаттаргдолаш да шоана оаш бувцаш болаш бола нах. Иштта Ӏамр ибн Ӏаса дийца Элчан сахьаби ва ер, رضي الله عنه، أنه مر على بغل ميت. Вир бӀарзий ен уллаш йола. Цу вир бӀарза юхе волча дане тӀехьаваьлар, йоах, Ӏамр ибн Ӏас. فقال لبعض أصحابه, тӀаккха цхьаболча ший новкъосташка аьлар цо, йоах: Е ен уллаш йолаш йола е вир бӀарг саго ше виззалца ер яар дикагӀа ма да, аьннад цо. من أن يأكل لحم رجل مسلم. Ший бусалба вешийна гӀийбат даь, ший бусалба веший дулх дуачул, из гӀийбат диллачул яха маӀан да-кх из. Вож бусалба сага гӀийбат дечул, из гӀийбат даь, ший бусалба веший дулх дуачул дикагӀа ма да сага ер ен уллаш йолаш йола е вир бӀарг виззалца, гиг соттаделлалца ер яар дикагӀа ма да, аьннад цо. ЦӀалата вир бӀарг яа йиш яц. Вир а даа йиш йолаш дац, вир бӀарг яа йиш йолаш дац. Ӏа цун урс хьакха яле, хьарам да из даар. ШоллагӀа лата къе ен уллаш да из. Къе ен хӀама яа йиш йолаш дац. Иштта хьарам да цу тайпара къе денна долаш дола хьайба даар. ХӀаьта из даар дикагӀа ма да, йоах цо, Ӏа сага гӀийбат дечул. Вай сагот доацаш гӀийбат ду, цӀи Ӏотув, цунах сагота хулац. Ӏабдуллахь ибн ВахӀаба дийца, Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цох. Цо йоах: чӀоагӀо йир аз, йоах, назар дир аз, йоах. Даьла ший духьа хьатӀаэцаш дола хӀама да из назар. Цо назар даьд, хӀара гӀийбат аз мел деча хана, гӀийбат мел деча хана, ди марха кхоабаргда-кх аз, аьнна. Шийна чӀоагӀо яь хьатӀаийцад цо из. ТӀаккха иштта гӀийбат даьчул тӀехьагӀа ше марха а кхоабаш дӀаводаш хиннав ер. ТӀаккха ха дӀайодаш, воккха хулаш, воккха мел хул, марха кхаба хала ма дий. Ше кӀалвисачул тӀехьагӀа, хӀара гӀийбат мел деча хана марха кхоабаш хиннад укхо. Ше кӀалвисачул тӀехьагӀа, кхы марха кхоабалургдоацаш иштта хинначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа ният дир аз, йоах Ӏабдуллас. ХӀара гӀийбат мел деча хана дирхӀам, из дото ахча, сагӀийна тергда-кх аз, аьнна. ТӀаккха из ахча дукха дезар сона, йоах. Ахча массанена ма дезий дукха. ТӀаккха гӀийбат мел деча хана дӀатела дукха хинна дац укхунга. Из сайна ахча дукха дезара гӀийбат дитар аз, йоах. Ну, ераш салафах болаш бола нах ба ераш. Ӏилма долаш, дукха бусалба дина пайда баь, дукха бусалба наха гӀо а даь нах ба ераш. ХӀанз вай деча тайпара гӀийбаташ дац из, хӀанз иштта марха кхоабаш, ахча телаш. Тхьовра хӀанз хьадисага хьахьоахадаьча тайпара. Ӏайшата лоха йолаш йола Сафия аьннадар, аьнна. Из мо долаш дола дош аьннадар, аьнна. Иштта салафах волаш вола саго, да, лор, цхьаннахьа дарба де аьнна, ваха, ваха, из даьчул тӀехьагӀа, да, дарба хиланзар сона, аьннад, цу лорага. Да, цул а дикагӀа ва хьона, аьннад, дӀа кхайкхий вар, аьнна. АстагӀфируллахӀ, аьннад цо цул тӀехьагӀа. Из дикагӀа ва аьнна, цунна аз алар бахьанца гӀийбат дир-кх аз, аьнна. Хьал? Из вож лор дикагӀа ва аьнна аз алар бахьанца гӀийбат дир-кх аз, аьнна, Даьлага гешт дар дийхад цо. А вай, ай, дӀаваккха из лор, эгӀаве. Цунна хӀама мича хов? Вай Ӏа каг ва. Из алар гӀийбат лоархӀаш хиннад цар. Цудухьа из аьлча, иштта марха кхоабаш, из тӀехьа дӀадоаккхаш. Из тӀехьа дӀадоаккхаш шоай дегӀацара. Цу тайпара долаш дола къамаьл тӀехьа дӀадоаккхаш. Иштта хиннаб уж хьалха дӀабаха болаш бола солихьинаш а, салафаш а. Ибн Мубарако йоах, Дала къахетам болба цунах, дика Ӏалам саг хиннав ер. لو كنت مغتابا, йоах, أحدا. Цхьан сага аз гӀийбат со дергдолаш валаре, йоах, لاغتبت والدي. Сай даьнеи наннеи дергдар аз из гӀийбат, йоах цо. Сай даьнеи наннеи дергдар аз из гӀийбат, йоах цо. Фу бахьанца, йоах цо? لأنهما أحق بحسناتي. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа са дикашка дукхагӀа хьакъ долаш уж ба, йоах. Из фу маӀан да? Къематдийнахьа, къематдийнахьа. Тахан дунен чу гӀийбат деш хиннавий хьо? Кхоана къематдийнахьа Ӏайха даь долаш дола гӀийбата дола дика дӀадала дезаш ва хьо. ТӀаккха укхо йоах, Ибн Мубарако йоах: со гӀийбат деш валаре, йоах, наьха наха аз дика дӀателчул, сай даьхи наьнах дергдар аз гӀийбат, йоах. Айса даь долаш дола дика царел чӀоагӀа хьакъ долаш, аз са дикагӀа царел чӀоагӀа хьакъ долаш саг вац, йоах. Цу дошке цар кхоачийтаргдар аз, йоах. Амма бакъда саго къематдийнахьа ший даь долаш дола дика дӀадала безам боагӀаргбац, е саго даь долаш дола во хьаэца безам боагӀаргбац, е ший даь дика дӀадала безам боагӀаргбац. ХӀана аьлча, тӀаккха кхы цигачара хьатӀадаа хӀама дац Ӏайха даьр мара. Цу дошке Хьасан Басарес гӀийбат даьд хьогӀ аьнна саго аьнначул тӀехьагӀа саг вахийтав цо, када чу хурмаш яхка. Уж хурмаш дӀаяхьийтай цо. Иштта сона Ӏа совгӀата, Ӏа даь долаш дола дикаш сона хьаденнад аьнна, хьахезад сона, хьааьннад сога. ХӀана аьлча, тӀаккха къематдийнахьа сона дика хьадала дезаш ва хьо. Ну, укх дунен чу тахан хьона е хурма мара яла кхы дукха хӀама дац сога аьнна, хьона баркал оалаш яйта аз е хурмаш аьнна, хурмаш яхьийтай цо ший гӀийбат даь волаш вола сага. ХӀана аьлча, тӀаккха къематдийнахьа шортта дика хьадала дезаш ва саг гӀийбат даьчул тӀехьагӀа ӀацӀенлуш. Е дӀадала дика деце, Ӏа гӀийбат даьр боараме цо даь долаш дола во хӀама хьалургда хьона. Цу дошке мотт лорабе беза, гӀийбатах лорабе беза, саго лоравала веза, чӀоагӀа лорабе беза из. Вай цу хӀамах чӀоагӀа лоралуц. Элчано, صلى الله عليه وسلم, шин каша юхе вола дани ӀотӀехвоаллача хана, укх шин каша чу воаллаш вола ши саг Ӏазапе ба ераш аьннад. Ахар хьаькъалга диллача-м, ахарна моттара доккха дац, ахарна Ӏазап луш дола хӀама, амма бакъда доккха да шоана из, Далла хьалхашка доккха да шоана. Царех цаӀ малагӀа вар ва? Элчано, صلى الله عليه وسلم, царех цаӀ мотт бетташ вар вар йоах. Мотт дӀа-хьа кхухьаш вар вар йоах. ШоллагӀа вар ший ламаза аравахача даьсарча гӀулакха лоралуцар из йоах. Цисках хӀамах лоралуцар из йоах. Сага атта из хете а, амма бакъда Далла хьалхашка доккха да из. Вож хьадисага: لا يدخل الجنة نمام, аьннад Элчано. Мотт дӀа-хьа кхухьаш вар, из ялсмале гӀоргвац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу дошке саго мотт лорабе беза, гӀийбаташ ца хулаш моттигаш я, уж, Дала аьннадале, тӀехьа Ӏобилгалъергья вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.